St'alunno, professore, non lo capisco proprio più, non lo capisco, mo sta nervoso da stamattina, se ne vuole andare. Beh, se ne vuole andare. Ciao, ma, facci ma dove vai? Dove vai? Ma mi sono scocciato. Ma perché? Che è stato? Fammi salutare. Buongiorno professore. Professore, qua in questo palazzo non si capisce niente più. Chi vuole vabbè. cantare, chi vuole suonare, chi vuole strillare. Vabbè, ognuno fa una cosa, ognuno fa E una che è cosa. stato qua, o primo piano? Che è successo? Si dice 4 la mattina, si Beh, quello fa la metronotte, è chiaro. Questo si Ah, tu scemo, mo è la metronotte, Fa la fa- metronotte. Coppa Domiziano si chiama Tiziano, che può fare? Tiziano, La coppa metronotte. Domiziano, fa, perché... Professore, stai scemo proprio. No, perché... Professore, al professore gli piacciono le rime napoletane. Tiziano, lavoro sopra la Domiziano. Beh. Che cosa fa? La metronotte. Non si può dire. La metronotte. Ah, capito. Cosa avete capito? Professore? Ah, mo vi ci mettete pure voi, vi ci mettete. Vabbè. Ehi, mi dà facile. Va bene. Visto che bello cappellino, Professore, sai come si... Eh, tu la miniconna, eh. Professore, Tiziano, papà Domiziano, che fa? Si è fissato, la metronotte. Ecco, proprio la rima perfetta. La metronotte. Arrivederci, professore. Tiziano, papà Domiziano, che fa? La metronotte. Si provi scemi, no? Ah, quando stiamo insieme, io esco sempre solo, ti vuoi pigliare per fessa, ti vuoi pigliare per culo. Ma no dolce tesoro, mi sono sempre la stessa, di sera io lavoro, perché mi vuole la capa. Tiziano non sono felice che fai a metronotte, la sera torna sempre roba a mezzanotte. Ma scappa sto lavoro io ci vado pazza, lo sai che è troppo bello quando acchiappo Mario. Tiziana, Tiziana, a mezzanotte in coppa Domiziana, Tiziana, ti tacca spilla e cura borsa a mano, Tiziana, perché non incazzate fatte russe, russe, non mica sto aspettando un'ora l'autobus. Tiziano sto incazzato perché non me lagno, ma fa che in coppa l'abito arrosta castagna. Ah, sta in coppa Domiziana, ca sigaretta in mano, ma come stile fa? Sta gonna è troppo corta, non stiamo più a stagione, tu tieni cosce storte, sai meglio che cazzone. Pasca si metto jeans, mi pare proprio un uomo, a sera si fa freddo, ma piccia sempre gomma. Tiziano non sono felice che fai a metronotte, a sera torna sempre roba a mezzanotte. Pasca per sto lavoro io ci vado pazza, lo sai che è troppo bello quando acchiappo Mario. Tiziana, Tiziana, a mezzanotte in coppa Domiziana, Tiziana, ti tacca spilla e con una borsa a mano, Tiziana, Pasca non lo via stasera è nato un grip, e colpa in allergisimo non porto slippo. Mica non mi sbaglio, tieni la capa pazza, stai troppo sotto la lambella, ti brucio il vestito. Ah, sta in coppa Domiziana, ca sigaretta in mano, ma che mestiere fa? Tiziana, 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 Pasca non ti incazzate fatte russe, russe, non mica sto aspettando un'ora l'autobus. Tiziano sto incazzato perché non me lagno, ma fa che in coppa l'abito arrosta.